Omo Prosmit Debbarma. O, waisa Khowaini Prosmit, chwng TPF tongphro walainai, kutuknai, nwng muito tongna ble, Prosmit Debbarma, bwswk bari khe bukhuk sitra sitra bai, age kutuk, e borokno. Hwnkhe Bidhan Sabha 2023 o, tak Bidhan Sabha chwng thanglaimani, chwng vote bachai fail wnglaimani je Bidhan Sabha vote o, bo BJP ni oro Pulota oro thangwi, muito narwkdi. Pulota oro thangwi lakh lakh rang toi phailaha, lakh lakh koti koti rang toi phailaha BJP ni oro. Muito narwkdi, o kokno sa sadi. BJP ni oro BJP, lakh lakh koti koti rang nahlaigwi Pulota oro thangwi Prosmit song BJP no vote rwnai hwnwi. Hakhe borok dalali kha khai chanai party si, Tipra Mothani mungtwi dalali party. Tabok bo swi phiyokha, oro swijakni mote wngkha hwnkhe, Donpur o twmani borok rok kobor de chabaikha hwnwi boni Tipra Mothano swngo. Donpur ni borok rok kobor de chabaikha. Vote rwna muchungya hwnkhe aswk tongdi, tamo yang yung wnglai. Mane borok tamo Donpur o vote se bachaiya, eba Tipra Motha Boxnagar bai Donpur ta by election ta. By election mane buchina ble Protima vote rosai paila hwnkha hwnkhe aro tak Bidhan Sabha mangphila. Tei kaisa Boxnagar o ble CPM ni neta thwi paimani bagwi aro vote mangphila. Hwnkhe a by election o Tipra Motha rok bo se bachaiya. Aro bo kok disa phima kha. Borok se main opposition party wngkha hwnkhe opposition party to bacha nango, tani borok bachaiya. Amit Shah bai thangmalai tongo. Tani bagwi dalali khai chaphiwani. Aboni bagwino tabok, aboni bagwino tabok tamo wngkha, boroni borok swilai tongkha je, Donpur ni borok rok kobor de chabaikha, oro swijago ta, Donpur ni borok kobor chabaikha, yang yung tani wng. Hwnkhe tabok nwng aswk sasiri, ule, nukha de, dui number dalali joto manjak bai tabok. Opposition, main opposition party rok kuno somoi no sorkar party bai challenge khaiya twi tongya. CPM aswk dino opposition party tongmani joto jaga bachago. Tabole Tipra Motha si opposition party wngkha khe tangwi, tangwi borok opposition party twtwi bacharakya. Hwnkhe oro niyok sidam ro Tiprasa rokno bokhorok phalchanai dalali dol si. Kok tei khe kok sadi. Obono share khai sadi.